Shalom, horasma dihita salhutna. Kami sian perhalado HKBP Sentosa Samarinda. Pasahaton selamat datang dohot selamat beribadah. Tusude ruas ni huria naro mandohoti parminggota sadarion. Tarlumobi matu ruas ni huria naon dope parjolo sahali mandohoti parmingguon di garejaon. Rap mahita manjagahon hatomanon ni parminggota tabungoti ma parsaurata dohot Tuhan debata di bagasan dame dohot lasniroha marende mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Songonondo ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, manguludo binahen ni parsihohotna marhaporseaon, alai anggo dihalak perjahat ndang adong hasonangan. Haleluya. Martangiang
Ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapuguson tuhami, jala asa unang magopo haubahen hami silehon lehommu di nadenggani. Ujuro pasupasum tuhami, ramuti hami, asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasianganon. Lehon dihami haporsiaon, asa dohot hami parjambar di seteanon ni akka na porsia diho, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima sian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Ndang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhum na do sogot akka na marsineang di goarna, lapatanna ondo. Ikkon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang maruja-rujaran naroa, manang mangasi marhite goar ni debata, ay dinatarsosak dohot tangiang, dohot puji-pujian do si dohonon goar ni debata. Atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata, hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Tabigema korsian punguan ama.
Marende Mahita. Topotima dosata nagudangi, diadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargugu na sohatudusan, para siroha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak perdosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaumi, manopoti jala manganggukon dosa nami, masayjot-jot huar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naruai. Ndang huhahulongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, ndang doson diri nami hubahen hami. Dibaini tamado rimasmu jala uhummu hami tu hamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiay, ale Tuhan, say asi maroham di hami halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Molo tungadong manang ise na mardosa, adong do pangudiano ta di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohay, jala ibanado perdengganan taringot tu dosata, alay
ndada holan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut pertibion, hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Tabigema kor sian punguan ina Kamis. Marende Mahita.
debata nagabe epistel di minggutta sadarion tersurat di Sada Korin biddu opat mamuka maisian ayat 10 tolu sahatu biddu 5 ayat sada tajahama marsikas soring. Di parua-rua hami mangelek-elek dohami hira gabe rapan-rapan ni pertibion dohami apus-apus ni saluhut nadoro dinuaeng. Ai nang peadong salok sa pangajari di hamu marhite-hite Kristus dang harupiga ama ai audo manubuhon hamu di bagasan Kristus Yesus marhite sian barita nauli. Alani ido husuru tu hamu Timoteus anak kokku haholongan jala haposan ni rohakku marhite-hite Tuhani asa ibana paingot hamu di akkadalaku na marhite-hite Kristus Yesus hombartu na huajarhon di nasahuria. Kai di babutang di bina songon nasusau piau Roma dapoton hamu. Alai girado au rotahe manopot hamu anggolomo ni rohani Tuhani jala tandauku madisi gogo ni akana paburnang dirina ndada hatana sida. Dia do dipangido rohamuna marlising-lising au ro manopot hamu manang marholong ni roha jala marton di dinalambok. Ido sahatna martua do natu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tabigema korsian punguan sola gracia. Marede mahita. Tidakkom maha porseotai songon na hinatindakon ni dongata saha porseaon di sandok pertibion rap mahitamando. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadei ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang sohabubuhan
Ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu banua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul di samun ni debata Jehovah, amanai pargugu nasuhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigay matikting na masa dihita sa darion. Shalom. Tikting, Huria, HKBP Sentosa, Resort, Sentosa Samarinda, Minggu Paduahon dung Trinitatis. Topik Minggu di Pargogoi Jehovah do Naposona. Minggu tanggal sia Juni 2024. Parjolo. Di hari Selasa tanggal 10 Juni 2024. Di Patupa pertangyangan sektor di sektor Tolu, di Bagasni keluarga Situa JM Pasaribu Inang Boru Sinaga, di sektor 5 di Bagasni keluarga BJ Bajar Nahor Inang Boru Tamba, di sektor Pitu di Bagasni keluarga Nyonya Sihotang Boru Purba. Dohot di hari Rabu tanggal 12 Juni 2024, pertangyangan sektor di sektor Sada di Bagasni keluarga Situa Ade Simbolon Inang Boru Silalahi, dohot di sektor Opat di Bagasni keluarga Situa M Simangonsong Inang Boru Siaturi, dohot di sektor Onom di Bagasni keluarga Situa EYL Nababan Inang Boru Simatupang, alamat Boy Mataida di Tikting ni Huriata Naung Diser. Paduahon Hobar tu data na masuk tu Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasan Minggu sadarion gudang na 40 halak. Hatani debata imana tersurat di Poda Tolu ayat 16. Di tangan siamunda do gajang ni umur, jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaun. Tu sudi ruas ni Huriata na marulang tahun, upasahat hami ma selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masuk-masuk. Ruas na pida, mamuka sadarion, pida ma, manang pida Huria ma, keluarga Nyonya Pakpaham TM, Boru Huta Barat, pida tu Huria GPMII, Sungai Kunjang. Alamat Perum Korpri Loa Bakung, Blok AC nomor 10 Tolu, Sian Sektor Walu. Paupaton, tikting pamasu-masuon, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagasoma Dr. Efrison Marudut Tua Situmorang, anak niamata Situmorang, tubuh ni inata Boru Sibolon, ruas ni Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Jalan Awe, Syahrani Opat Blok S, nomor 10 Pitu RT 00 Sada Sempaja. Dohot Oroana, Dr. Ruth Putri Sagala, Boru Niamata LJ Sagara, tubuh ni inata Boru Sinaga. Ruas ni Huria HKBP Sendawar, Resort Sentosa Samarinda. Maringanan di Sekolak Odai RT 003, Kecamatan Sekolak, Darat, Kutai Barat. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Juni 2024. Maringanan di Huria HKB Sentosa, Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 8 wita. Paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagasoma, Alfredo Sinaga, anak niamata D Sinaga tubuh inata Boru Sibolon.
Ruas ni Huria HKBP Tenggarong, Resort Sentosa Samarinda, Maringanan di Jalan Pakis Aji nomor 433 Bengkuring. Dohot Oroana, Maria Francisca Boru Rumah Hombar, Boru Niamata Situa A Rumah Hombar Nahinan, Tubu ni Inata Boru Hutasoid, Ruas ni Huria HKBP Tenggarong, Resort Sentosa Samarinda. Maringanan di Jalan Bougainville, Gang 7A Sukarame Tenggarong. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Juni 2024, Maringanan di Huria HKB Sentosa Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 10 WITA. Amplop khusus dana pendukung program Huria. Sadarion tapatupado papungu pilihan amplop khusus ima laho tudana pendukung program Huria pinangidoma partisipasi ni Ganup Ruas. Persembahan khusus di hari Minggu tanggal 16 Juni 2024 di Permingguan Manogot, Arian Dohot Botari, tapatupado papungu pilihan amplop khusus ima laho tu keperluan kegiatan bulan Oikumene Boas. Pinangidoma partisipasi sian Ganup Ruas. Selanjutnya pinangidoma tu Ruas naso paulak proposal tahun Oikumene inklusif asa pinangidoma tapasahat ma tu situa sektor ta sebelum akhir bulanon. Selanjutnya perayaan HUT RI ke-79 HKBP Sentosa. Sesuai dengan program kerja HKBP Sentosa Samarinda tentang perayaan HUT RI ke-79 tahun, maka panitia tahun Oikumene inklusif bagian seksi perlombaan 17 Agustus akan mengadakan perlombaan antar sektor. Berikut rincian perlombaan Hari Kemerdekaan. Pertama, Poli Putra dan Putri. Peserta lomba terdiri dari AMA dan INA dan telah terdaftar sebagai jemaat HKBP Sentosa. B. Badminton ganda putra dan putri, peserta terdiri dari AMA INA dan telah terdaftar sebagai jemaat HKBP Sentosa. C. Senam kreasi, peserta lomba terdiri dari INA dan telah terdaftar sebagai HKBP Sentosa, terdiri dari 6 sampai 10 orang INA dalam satu tim. Semua peserta tim senam putri kreasi bertemakan HUT RI. Kemudian perlombaan khusus lansia. Yang pertama, gerak berantai. Peserta terdiri dari 6 orang lansia berusia lebih besar sama dengan 60 tahun. Kemudian pindahkan botol. Setiap peserta terdiri dari 6 orang lansia berusia lebih besar sama dengan 60 tahun. Pencabutan nomor peserta akan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 13 Juni 2024 di saat sermon parhalado yang akan diwakilkan oleh situa sektor masing-masing. Berikutnya, pada hari Minggu tanggal 16 Juni 2024 pukul 15 WITA akan diadakan perlombaan untuk lomba poli putra-putri dan lomba badminton putra-putri. Dimohon kepada peserta agar memberikan nama-nama peserta 15 menit sebelum waktu pertandingan. Berikutnya untuk perlombaan senam kreasi dan perlombaan khusus lansia akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 17 Agustus 2024. Di hari Minggu tanggal 16 Juni 2024 di Permingguan Manogot Dohot Arian, panitia seksi 17 Agustus Patupahon sosialisasi taringot tu kegiatan perlombaan 17 Agustus. Laporan keuangan Minggu 9 Juni 2024. Penerimaan. Huria 45%, ditambah non sentralisasi
9.854.100 rupiah. Pusat 45%, 12.427.250 rupiah. Pembangunan 1.377.650 rupiah. Kategorial 500.000. Pengeluaran Huria 12.388.000 rupiah. Pusat 12.427.250 rupiah. Pembangunan 3.503.800 rupiah. Saldo kas Huria per 4 Juni 2024 sebesar 194.845.698 rupiah. Saldo kas pembangunan per 4 Juni 509.997 rupiah. Saldo kas kategorial per 4 Juni 51.520.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 250.875.695 rupiah. Terakhir permohonan BOAS, sumbangan pakaian, pelayanan ke gereja Pagaran, Tiktik Parhepengon, Boy Mataida, di lembaran tikting naung di share di grup ta masing-masing. Songoni ma titing namasa, do si pamasau ni huriata, ipasutuha ma huriata, maliati ma. Marendi mahita, huhut ma tapasahat pilihan sadaa dohot sadabe.
Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Salom, jalahoras madihita. Sian hata ni debata barita nauli di mingguta sadarion tajakon ma jala tapahusor-husor di bagasan rohatta sian sada Samuel bidualu mamuka sian ayat 4 rodi ayat 10 sada songnon ma didok hatana. Alani marluhut ma saluhut akka situani Israel manopot si Samuel turama akaninna nasida matuibana idama nunga sarimatua anggoho jala akka anak mudang diihut-ihut nasida akka dalanmu ope papema dihami sadaraja asaibana manghum hami suang songon saluhut bangso parbegu. Alay sogo ni rohan si Samuel do hata ni do nasidai. Say lehod di hami raja sada asaibana manghum hami. Jadi martangiang ma si Samuel tu Jehovah. Dunginin na Jehovah matu si Samuel. Tangihon ma suara ni bangsoi di saluhut na ni dok nasidai tuho. Aida daho audo nabi nolokon nasida disi asaunang biahu raja nasida sumantu saluhut pabahenan akka nabi nahen nasida ola niari uju ahu manogihon nasida ruar siam Misir rasi rasa sadarion sai ditadikkon nasida ahu asa manguloyak kadebatasi leban suang songoni dibahen nasida nang tuho ope tangihon ma suaranin sidai asal takas di hati dakon jala di pasingoto tu nasida uhum ni raja nagumonggom nasida sogot dungi di patolasi Samuel masude hata ni Jehovah tu bangsoi akka na mangido raja sian ibana jala di dokma odo uhum si ingoton tu raja nagumonggom hamusogut. Buaton na doaka anak muna jala bahenon na mangiring-iring huretana dohot hodana asa marlojong nasida di jolo ni huretana. Di sido yanggo sahana. Dihita akka donga saha porsiaon amanami nanami akka naposobulung natongon nuaing romar soba tu debata di parmingguon sadarion taboto do di parnguluonon marsorid do akka natabulus arian nang budari nahulum dohot natiur arsak dohot las niroha jalamaragam do rumang ni pangalahon ni jolma dalam berbagai ekspresi na taringot tu perdalanan ni nguluna. Adong do natakas patuduhon ulup-ulup na alaro akka pacamotan, alaro akka haulion dohot lan na asing mabahinibana marlas ni roha jala marsurak-surak. Suang songonima nang sabalikna law sumaragam do jolma moloro sogo ni rohana batarida ma maos maun di pagkatahatahon tuganup jolma molojup pangibana bahkan seolah-olah mengajak akadongan na asing asamaralo tu nanisuguhon ni rohanai alayadong dupi akatipi ni jolma moloro akka persoalan hohom do ibana manang tipe ni jolma na memang tidak mau patuduhon ekspresina manang las rohana
manangna ju rohana sadok di pahohom mauldo duduun ni jolma rohani si songonon aletaida ma ditupuhona manginang seorang hakim di Israel na pinilit ni debata na margoar si Samuel ditiki na juluy bana di pasahat si Hanna inana tu debata marhite Imam Eli asagabe hamba ni debata hamba Tuhan asagabe parhobas di Israel nagabe panguhum perwakilan ni debata tu bangsoi pasahaton akkauhum hobartu na pinasaha ni debata di habonaron ni debata jala ibana do manatuhon kehidupan parugamoon di Israel bahkan secara politis pun ikon si Samuel do pasahaton itu bangsoi marhite namar panukun tu debata alai dunglam matua ibana gabe dia dopi ibana ma ngolu natung matsai duk alani tuntutan ni Israel masyarakat taringot tu ianak konna asa secara tidak langsung boido dia tusi ibana songo dia tuntutani didok dang denggad dia jari hoak kaya anak kommu gabi manibil do nasida siak katigoran amanginang sudah do hita molo di hata-hata jolma geleng tah apalagi molo sudenggan hatana pitor mardisir do mudartai jala memuncak do boira akka emosi apalagi molo ngadok kina sahit ba budu gabe gambu sahit ipahata-hata yanak kota ipahata-hata buruta idu bahin nakindison amanginang sasetongna dia otonomi didok alai sogoni rohan si Samuel do hata nandok nasidei sogo rohana memang dua yanakon si Samuel matsai daudo siap pangalahu nature sekalipun dia sebagai hamba Tuhan sekalipun dia sebagai parhobas bahkan sebagai uluan di tengah-tengah ni Israel alai berlebihan masyarakati berlebihan tuntutan nasida Roma bangsoi tujulu ni jabuni si Samuel isara sonari akan demonstrasi magwarni ipabaheni ma akaragam ni spanduk dohotoa natung macai haci pinggol mabigi doklan na asing ipadokoni mahatai asari matua ho dangi boto ho jebermu akai namara apalagi halak batak doh mara disiak kainaina parmuc aro parmuson perbeda mucung padokoni marasudi akana sohata Aku boto satu sudarion terberita do pek ke halak batak perbeda. Songoni mak mulubuta bayakkon Roma tu jabuta. Sakapala desa maburai manurui. Hape hita ngametua. Hatsi dorohakan. Amanginang keteladanan na perjulu taberek si Samuel di son sekalipun tuntutan imat sai gudang perjulu
nak pesuguro hana, ya mohok dua teatena, alay kepala dingin. Do harwana masa dia nak konay. Ya barangkali hidup dalam berumah tangga ini, apalagi maka parhubas, akka nasibuk dalam ulaunna, dak say sanga haroha, laho memonitor akka geleng na. Didok dia ka ayak na asing geleng na duaun, memang hidupnya hedonis. Pada saat itu hedonis dalam konteks majalo kasuap. Ala memang selaku hakim manang namanutuhon disudi akka keberadaan di masyarakat dua anak konau ni babakit. Lahu menentukan adil atau tidak. Alai parjulu pangalahon nasida ima na sangat kontras mengalului hamoraun sian nasopatut. Majalo sisip atau suap. Napatuluhon memutarbalikkan keadilan. Imana masa. Memang Samuel tidak selalu memonitor anak-anaknya. Gabibui masa songoni. Ujungna Roma masa tujabui menuntut demonstrasi. Alai dia ma dohonon nga terjadi. Sasitongna songona Persea sebagai hamba Tuhan ahama didokon hatani debata ra tuhitape matsai apit do ayaton songona kana tua-tua hita didok ditulu Yohanes sada ayat 4. Odolas ni rohakku naubulun molo hubigi diparangihon akka anak kokku hasit tongani sahalinay majo hujaha akamang odo las ni rohakku naubulun molo hubigi diparangihon akka anak kokku hasit tongani. Amin. Idolas ni rohatta songonak kana tua-tua. Sialan ido tu Jahoba do si Samuel mengadu-adu. Di pasahak do tu debata akka sogo ni rohanai. Dan sebaliknya songok kita di jolma di Portibion. Dan di pasahat tu debata sogo ni rohanai. Apalagi songok namasa viral ate. Ya. Gabi ipabulat-bulat do persoalan ni. Tu media sosial. Sogoni rohana dibain tu media sosial. Asa gabi dohok jolma paboto-botohon. Apalagi persoalan huria. Omman waing kebebasan yang tidak terkontrol. Terajumi maamanginang dak sudah hita sikop. Kita memiliki berbagai kelemahan dan kekurangan. Nak petargoar mungkin kita sebagai seorang tu pribadi yang tergolong sebagai pemimpin. Marna punahon akka bawahan. Marna punahon tanda petik hasangapon di tongani Portibion. Marna punahon hamoraun dipandang kita sebagai tokoh. Dipandang kita sebagai natua-tua. Dak terlepas kita siana kahurangan. Gudang do persoalan taringot tuson. Gabe mabahin seseorang marsahit. Mamikiri akan namasay. Ala yang gudebata dung di pasahat si Samuel sogoni rohanai tu debata. Dihaholongi debata do ibana. Jala takas do dialusi debata. Dakko ninna do. Audo nabinelokon nasida. Ternyata ketika tuntutan masyarakat ini disampaikan kepada Samuel. Sadar na pingneuli nasida.
Unang beho mangarajai, unang beho memerintah, unang beho gabi panguhum dihami. Pajongjong masa deraja dihami. Songon bangsa parbegui. Mereka ingin seperti bangsa-bangsa di sekitar yang memiliki raja memimpin. Alan hidup di batatu si Samuel, oloi ma pangiduan nasidai. Alam memang songon hidup pangalaman Israel. Uju dibuat nasidai sian Misir. Rasi rasa sadarion ninna jahuba. Songon ima pangalahona. Ini terbentuk dari karakter-karakter yang memang tidak mau peduli dengan hati seseorang. Tidak mau peduli dengan kehidupan seseorang. Sadok papuas hatai. Hacik petaho rohani. Manang buha petaho. Pakilalani dak parduliau. Akasi songonon terjadi di sana julu. Apakah ini berlaku di zaman sekarang? Berlaku bagi mereka yang tidak mau melihat bagaimana seseorang mengalami ini. Alani duduk Jehovah tu Samuel, sudahlah dia poi maibana tangihon mak. Alai bereng mak melutung gabi babaki raja di ayat naparpuri nakini do akamanginang jalido odo uhum si ingoton tu raja naginong nagumonggom hamusogot ina. Buaton na do akanak muna jalabahenon na mangiring-iring huretana doho hodana asamarlojong nasida di joloni huretana. Gabi di bama budak. Gabi di bama akaragam ni ya penindasan. Namanya sistem monarki. Yang tadinya mereka sistem hamalimon, debatap, paluhut nasida, debata memimpin nasida. Itu sebabnya sebelum Israel menjadi kerajaan, ya, kepemimpinan di Israel adalah kepemimpinan teokrasi. Allah sebagai raja. Aitoho nakini nai dia otonomi. Audo nabi dolokon nasida. Audo na ditolak nasida gabi raja nasida. Amanginang totu bagas do lapatan niturpohot tu hita lumobi di na dipatongon tu hita sadarion topik minggu di pargugui Jehovah do naposona. Sudedo hita gabi naposo ni debata na pinabakit ni debata gabi malim di ganup rumah tanggata akka ama. Gabi pemimpin do hita di ganup akka inganat tabi na pinatolhas tu debata tu hita akka ulaun. Manang dia pe. Alai disosohot turpuhodo tu hita segala perjalanan hidup orang percaya Tuhan selalu sertai. Dipargugui do hita. Burjudo debata tu kehidupan tak. Taboto doa manginang dunglam maju portibion. Diragam ni akka napinar hagiok na. Marlubba do sudi jolma gabi nomor sada dalam berbagai hal, apakah itu penampilan, apakah itu berbagai na pinarsaulihon na termasuk na pinangan na gaya hidup, style sarupa duargani martabak. Molo secara pembuatan na. Alaibudo gabi berbeda argana. Na di pinggir dalan dohok nadi inganan naduminggan. Sarupa dui dohot Starbucks. Harus Starbucks konin na. Au pe takyado pe huinum Starbucks hola na mamereng doaw.
dohot styling Starbucks keliling. Mulu Starbucks diinganan na ngali ado nga sina mungkin sagalas 50,000. Mulu Starbucks keliling mungkin 4,000 do. Alay sarupa do dayna. Alay tong maun ala ni gengsi. Ito kan? Ala ni gengsi. Mulu adong do hepeng na dakpola buhanian. O diba jol maun ipaksahod diri na. Diba nuayngon marpoto iba na di mobil na mantap. Hapi so mobil na. Dukoni di posting maun. Ibere nga ka na manadday ba na nga mamorabi niyan nina. Dolan na asing. Amanginang kehidupan sekarang ini memang begitu banyak kepura-puraan. Bohado hita mamilter. Lumobi tuaka sudut na poso. Anggiat niyan kehidupan yang nyata itu benar-benar untuk tidak membohongi sekitar. Unang menggabusi nang akanatorasna. Ale menutung masa pi turpuhon mengajar hotu hita. Gabi terjadi akajuk ni roha. Gabi terjadi akaragam ni perbada-badayon. Gabi terjadi akaragam ni persoalan. Parjolo di dokter pohon. Unang ma tapaburnang-burnang akan namasay. Unang ma tapa buah-buah akan namasay mabaju rohani dongan na asing tong. Alay di dok tu de batama tapasahat. Napaduahon siya jamita sa darion akamanginang molo targuar hita kanaposo ni debata tutu ikon tu debatado pasahaton. Jala sebagai anggota jemaat ruas ni huria akan naprosea dipatihi debatado hita marna punahon ngulu namar pikiran positif. Na mangulu di bagasan mindset yang tidak curiga, tidak negatif. Taboto do mangula do sibolis di rohania kana prosea. Lumob di tonga-tongan ya kapersauran huria. Jojo do masa gabe mara. Gabe lam tarida bugang. Maul maubatan. Maul mapamalumon. Maul mapadumuon. Ala roha portibi na gumudang mangulu di akaparrohaoni. Idia pehita maringanan pasti ada pergumulan. Ngulu ni natoras maradopon nak kaya nakonna. Totu dakka bilang kita holong ni rohai. Songod debata na makkaholongi hita. Songoni do rahita makkaholongi akka pinoparta nang kagelekta. Molo tungadong akka persoala pedisi. Mungkin mabaik kita merasa tidak dihargai, merasa tidak dihormati, merasa tidak memiliki otoritas. Parjolo di hadapan debatado hita mengaku bahwa kita adalah orang yang memiliki berbagai kekurangan. Mangidogogo tu debata. Irumay nakine detaya kamanginang debata marguguyhok kita. Debata na mangaloas hita, ditogu-togu mahita, alagalido hita. Jala memang ido hadiriotta, jolma nagalido hita. Jolma na sangat membutuhkan topangan menghadapi berbagai persoalan hidup. Tarlumobi maradopon nakapinoparta. Kita membotosa ka persoalan taya manginang. Dakpola hupajojor siya jami taon. Alay masa bedu itu hita.
termasuk nang akka paddaramata dolan asing. Dak pola upa jojo ridi di jami tahun. Alai di hadapan ni debata. Mari kita hadir sebagai orang yang memerlukan pertolongan. Sebagai orang yang membutuhkan topangan, bahkan pengampunan. Di hadapan ni debatado hita marsoba, asa dipargogoi, asa ditogu-togu, jala dipalawas hita marna punahon, habisuhon, lahu mengadopi sudinai. Bahkan diajari hita madok alus, mulutung adong tahop ro akka persoalani, boy membaik kita gabi tegar, membaik kita gabi jolma nayas, roha mengadupi dauma jukni roha dihita, dauma akka sogoni roha siak kita, alai tamian ma hatani debata natorang margugoyhok kita, bahkan memampukan kita menghadapi segala pencobaan. Tatiru ma Yesus Kristus matsamdo akka hata, bahkan fitnah dan lain sebagainya. Alai holasadado di pasah ibana di hausilangi, alia mang marpamuati maroham mida nasida, adang diboto nasida nabi nahin nasidai. Ini adalah sesuatu yang tidak mungkin secara manusiawi kita lakukan. Dan mungkin tarulau kita alai margogoihon siad debata dimampuhod dohita pinomat dang gabi marsahit kita, dang gabi moru semangatta namar Tuhani, dang gabi moru semangatta namar huriai, mulutung adong ka persoalan di antara kita. Tetapi semakin kita terus berjuang sampai kepada Maranatha, di mana Kristus akan menemukan kita ketika Dia datang kedua kalinya, kita terus berjuang. Marna punahon rohanayas, marna punahon toddi namar sihohot, marna punahon ngulu natakas marsobatu debata. Jala pinopartai pena saita buom metu debata, marita katangyangta asa gabe dau songon anak ni si Samuelon nai polad di perak, ya, na mangulu di bagasan hedonis, na saya memutarbalikkan keadilan. Alai mangulu ma di bagasan hata ni debata, jalan namar na punahon ngulu na menuju Tuhan nguluan na manoktongi. Tuhatta ma marguguyhok kita jala ibana ma natapangasahon. Amin. Ali Jehovah Tuhan nami, hodo na punah hami. Di luasodo hami mian di Kalimantan Timuron, di berbagai akka perdalanan di ngulu nami, parumah tanggaun nami, pari anak konon nami, asi maroham, sai pargugui mahami, jala tugu-tugu mahami, songon naposom si Samuel, di hatua-tuaon na, dia dopi ibana dojuk ni roha, ala ni berbagai parnguluon ni geleng na nasotama dia dopanmu. Ale margogo do ibana, ala dihaholongi ho do ibana. Ido nang nahu parsauli hok kami marhite barita nauli sadarion. Asa manangahape namasa wadopi hami, tuhodo hami mangadualu. Unang loas si bolisi mengerajai roha pikiran nami. Gabi portibion menggugai hami. Bahkan mabuak kami tu hamaolon. Alai say tugu-tugu mahami tu holong ni roham. Ay molo holong ni rohami do miad di hami. Asa manangahape na wadupi hami boy doy marture. Bahkan orang yang menyakiti hami, boy do tarma apok kami Tuhan. Alasongot Tuhan Yesus naung manaluhoni sudi. Naik songoni maham di pergugui. Gabe miad di hami barita naulii. Disuruh hodo hami tu portibion. Diragam ni akka pardalan ni mulu nami. Ajari mahami. Jala hatami namian margugui hok kami. Pature ma akka nahumurang di hami be.
dia kaya nakon nami. Pargugui hami laho mengajar hon hatam tua kasudut na poso. Asa marna punahon nang hanguluan na sida. Marna punahon barita na uli. Marna punahon Jesus Kristus nagabi Tuhan si palua. Songoni mahami di ngulu parhuriaw noppe. Ragam do cita-cita program ni huriamon. Boy di mabaju rohani na diba. Alan yakka si tuhuhon, si patupaon di tonga-tongan huriamon. Siap tangyangod do hami Tuhan mangido tuho. Bukbut siya rohanami. Rohana marungutungut. Rohana maol. Alay say toppa di hami rohana yas. Mangului ho marhite huriam hakabipi. Jala nasa na ho pasahat tamis yak kodoy. Mulotung say jumojot huriamon makkehei hami. Pature-tureho huriamon di berbagai bidang. Marhite ka program dohot lan na asing di pembangunan ni huriam. Saya patulus may. Saya ukap roha na burju di sudi ruas mon. Gabe sioloiho na sida marhite huriamon. Pos dorohanami hodo na puna huriamon. Mulotong diluas sope huriamo jongjong di hakabipe sento saun. Dari na puna ni hakabipe sento saun. Ale na punam do Tuhan. Ale perhitiamu do huriam di son. Papatarhon holong ni roham di sadok hakabipi di Kalimantanon di Samarindaun. Atong lampatar maholong ni roham tu saluhut ruasmu marhite-hitiak kanguluna ulaunna rumah tanggana. Gabi tarjou na sida sioloiho napa dimudimuton harajaumu marhite huriamon. Jala takas akka generasi muda. Aka suduk na poso. Boy marna punahon memiliki di huriamon. Asa parsidohot makanguluhon barita nauli. Marhite na manguluiho dia karagam ni ulaun ni huriamon. Asiroham Tuhan sude akka ulaun ni huriamon. Tuho mau pagupok kami na mangaturhon. Jala paluaso na kaparhaladom. Akka parhalado na burju. Parhalado nagok holong ni roha. Parhalado nasay ingot diaka tohonan na. Parhalado nasayolo mamikiri hamajuon tujulu. Parhalado nasayolo makkeheyak karuas na. Jala say topak karuas ni huria nasayuduk tuhatam. Jala merasa memiliki di tonga-tonga ni huriamon. Gabi jupang akalas ni roha hasa daun. Hobartu holong ni roham. Siat tongan ni tangyang nami diarianon. Kupagupok kami masudi ruasmu. Namarlas ni roha nang tarsurak guarna marulang tahun di mingguon. Say pasu-pasu manasida toktong. Jala margajang ni umur marsaulihon dengan di basam. Akka nanaing mamukka parsaripeon. Say pasu-pasu manasida. Asa gabi rumah tangga nahot di bagasak kolongmu. Jala say homa na mangaturhon parsarupeon nasida tua kaari na mangihot. Sudeyak ka keluarga natoras nasida mangaradi diak kaulauni. Hobartok kahabatahon namin di paradatope. Sa jupangan pangurupion na siya koma. Suang songonima akaulaun menyambut hari kemerdekaan ni bangsa nami di taonon. Nunga di pajojor situa nami marhite-hite akka panitia. Tuhan say pasau may. Dalan nami di Tuhan papungu-punguhok kami di sa daun di holong ni roha. Asalam tadahami akka nasahuria, akka namarningot perjuangan ni bangsa nami. Asa gabi patar tutu hami bertanggung jawab. Dadahula di diri nami, alay dohok do tu bangsa nami.
memiliki rasa kesatuan dan persatuan. Top pamai di salu ruas ni huriam, walu sektor di huriamon, marlubba di bagasan rohana yasma, jala tarida holong ni roha. Mauliati madiho Tuhan, ragam do petahe si patupaun ni huriam lumo bisa distrik. Di tanggal 5 sahatu tanggal 7 Juli naneng ro. Marhite-hite kaya nakon nami sekolah minggu. Bulan oikumene anak sekolah minggu. Di berbagai akka kegiatan. Saya patupa mai Tuhan marhite kapanitia. Jala sai saukma hobartulo moniroham. Sudiak ka kontingen se berbagai huria do resort nasa distrikon. Saya homa na mangaramoti. Jupang ma hasadau do las niroha dihami sa distrik HKBP distrik Borneo. Mauliati madiho Tuhan. Amang pardinggan basa hingot tami do karuas munatongon di bagasak kagaleon. Ala ni parsahiton nasutardo kami goar nasida sada-sada di son. Alehoro natuk uboto nasida natongod di rumah sakit nang dijabu dirawat nasida. Patongon ma haguguonmu mangalihok kamalumun di nasida. Akan namarsak ala nasi taonon asiroham apulima nasida. Tuhan mapunggawa kami nang akayanakon nami na manguduti persekolahan nasida. Di masa-masa ujian say parbisuhi nasida mangalusya ka suku-sukun na pinasaha nya ka guru tu nasida. Marture ma ngulu nasida persekolahan nasida tujulu. Lumobi ma akka na mengikuti akka tu perguruan tinggi. Saya pasau mai Tuhan akka nakon nami gabi akka sibolas ni roha nasida di tonga-tongan ni akka natorasna. Mauliati di Tuhan sadariope di saluhut akka ngulu nami di parsaoran nami di kapartanyangan marga di partanyangan nang parhutaon pe. Sai dongani hami gabi jolma na sai marbisuk songo si Samuel dina mangadupi akka parsolan ni nguluna. Joti bana pasahaton tuho songoni mahami papatarhon holong ni roham tu saluhut dongan nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami tangihon jalului mahami martangiang tuho. Amin. Marid de mahita huhut tapasaha ma piliata 2A do 2B dohot amplop pendukung program ni huriata.
Tangyakon mapiliata. Ali de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Duhot na sauli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marahite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang isleon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marahite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di banua to ngaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapar. Se sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahita di bagasan dami, tajalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana mida. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jari pasaurhon madamena tutodim.